Islak keçe tekniğiyle çanta çalışması yapacağım. Gördüğünüz ebatlarda bir plastik ara şablon kullanacağım. Klasik ara şablonlardan farkı 3 boyutlu olması. Yani en ve boyuna ek olarak bir de derinliğinin olması. Burada gördüğünüz ölçülerde küçük şeritler hazırladım ve bunları bir bantla, maskeleme bandıyla şablona yapıştırdım. Bunlar çantama derinlik katacak. Yani körük kısmı, çantanın körük kısmını oluşturacak ve çantamın tabanı da bir dikdörtgen gibi olacak bu sayede. Eğer bu kenarları, kulakları kesmezsem çantamın tabanı kedi kulağı gibi olur. O yüzden bu şekli vermem gerekiyor. Evet, şablonum hazır. Şimdi bunun üzerine 2 kat yünümü 90 derecelik açıyla dizeceğim. Yün dizilimini burada göstermiyorum uzun uzun. Eski videolarıma bakabilirsiniz. Birinci kat dikey ise ikinci kat yatay olacak şekilde yünümü dizdim. Sonra oda sıcaklığındaki sabunlu suyla ıslatıp iyice bastırıyorum. Yünümün ıslanmasını sağlıyorum. Buradaki püf noktası şu. Şablonumun üzerindeki o şerit detaylarının, yani 3 boyutlu olmasını sağlayan o şerit detaylarının güzel bir şekilde yünle kaplanması. Şablonun bu detaylarının geriye devrildiğinde diğer yüzeydeki yünle yapışmasını engellemek için her seferinde araya bir plastik koyuyorum. Plastiği koymamın sebebi, tekrar söyleyeyim, iki farklı yüzeydeki yünlerin birbirine yapışmasını engellemek. Şu an çantama 3 boyutlu şekli verecek detayların, şablon detaylarının yünle kaplanmasını görüyorsunuz. Aynı işlemleri diğer taraftaki şablon detayı içinde uyguluyorum. Burada yünün ne kalın ne de ince olması gerekiyor. Dikkatli bir şekilde eşit miktarda yaymam gerekiyor yünleri. Aksi halde çantanın bir tarafının kenarı kalınken diğeri ince olabilir. Aynı şekilde buraya da 2 kat yünümü serip ıslatacağım ve kenardaki fazlalıkları şablonun diğer tarafına devireceğim. Bütün aşamaları uzun uzun gösteremedim bu videoda. Teknik anlamda çok yüksek oluyor baştan sona tam zamanlı bir video çekmek ve kapasiteyi aşıyor. Eğer ilk defa çanta çalışacaksanız bu videodan değil, daha önce çalıştığım, daha adım adım gösterdiğim, yün serimini de adım adım gösterdiğim videolardan başlamanızı öneririm naçizane. Burada daha çok 3 boyutlu şablonun kenar kısımlarının, o detayların döşenmesi önemli. Onu göstermek istedim. Şimdi ters çevirmem gerekiyor. Burada aslında bir püf noktası var. Eğer alta ve üstte bir plastik serip iki plastiğin arasında ters çevirirsek iş daha garanti oluyor, daha düzgün oluyor. Ben onu yapmaya erindim, ihmal ettim. Bir sonraki adımda göreceksiniz. Çevirirken zaten yün ağır artık. Birazcık yırtılma oldu kenarında. Onu telafi ettim ama püf noktasıdır bu. Çevirirken, ağır parçaları çevirirken iki plastik arasında çevirmek gerekir. Riske atmayalım. Bakın burada çevirirken kenardaki fazlalıklar birbirinin üzerine binebiliyor, sıkıntı oluşturabiliyor. Siyah üzerinde detayları göstermek biraz zor ama sanırım anlaşılabiliyor dikkatli bir şekilde takip edildiğinde. Burada ben merinos yün kullandım, ithal merinos. 21 mikron ne yazık ki bir çanta için oldukça ince bir yün. Elimde 26 mikronluk fazla miktarda yün olmadığı için bunu kullanmak zorunda kaldım. Ama tok bir çanta yapmak için, kalın dokulu bir çanta yapmak için 26 mikrondan daha yüksek mikronlu bir yün kullanırsak daha iyi olur.
Burası çantanın kapağı olacak. Öne doğru devrilecek. Oraya mıknatıslı bir parça yerleştireceğim. Bir çıt yerleştireceğim. Ve çantanın kapağı olacak. Heybe tarzı bir çanta olacak. Tekrar söyleyeyim. Bu çantanın normal klasik ara şablonlu çantadan farkı kenarlarındaki körük kısmının olması. Katladığım yerlerde yün izleri var. Homojen olmayan yün izleri. Onları gidermek için çok ince yün döşedim ve tekrardan suyla ıslatarak, sabunla ıslatarak yünümü iyice bastırıyorum. Çantayı ters çevireceğim. Bakın burada yaptığım hatayı görüyorsunuz. Şu anda yün ıslak, ağır ve henüz tam keçeleşmediği için de gevşek. Çevirirken bu tür hatalar yaparsak parça zedelenebiliyor. Ben burada üzerine tekrardan birazcık yün koyarak, bastırarak oradaki deformasyonu gidermeye çalıştım. Aslında şunu yapmam gerekiyordu. Altta bir plastik, üstte bir plastik olacaktı. Ve plastiği arasında tost gibi onu ters çevirdiğimde herhangi bir bükülme, kıvrılma olmayacaktı. Neyse ters çevirdim ve diğer tarafını Gazal marka Rock'n'Roll örgü ipiyle dekoratif süsler yaparak renklendireceğim. Bu ipin özelliği %9 oranında yün içermesi. %100 polyester bir ip olsaydı yüzeye tutunması çok zor olurdu. Tutunması çok güzel, çok güzel şekiller veriliyor bu yünle. Yabancı hesaplarda görmüştüm bu yünle keçe elbise çalışmışlar. Üzerine çok hoş desenler vermişlerdi. Ben de alıp denemek istedim. Çantada kullandım. Çok farklı desenler vermek mümkün. Geometrik desenler vesaire ama çok uğraşmak istemedim doğrusu. O yüzden böyle renkli şeritler halinde bir desen olsun dedim. Burada titreşim makinesi kullanıyorum. Birincisi titreşim makinesi kullanırken altta tül kullanmamak gerekiyor. Çünkü tülü bu yüksek titreşim yüne yapıştırıyor. Naylon kullanmak lazım ara zeminde. İkincisi titreşim makinesi keçeyle uğraşanlar için şart mı? Her gün keçe yapıyorsanız, bundan da satış sağlıyorsanız bence olsa çok iyi olur. %50 azaltıyor emeği ve zamanı. Ama imkanınız varsa kademeli bir titreşim makinesi alın. Çünkü benim kullandığım en düşük modeli ve sesi çok fazla. Bunu önermiyorum. Ee, Ama arada bir keçe yapıyorsanız da gerek yok diye düşünüyorum. Çünkü titreşim makinesi işin tamamını halletmiyor. Zımpara makinesi işin tamamını halletmiyor. Ee, Sonrasında da gördüğünüz gibi elle mutlaka olmak lazım. Evet, körüklerin yüzeye yapışmaması için daha büyük bir naylon kullandım arada. Sarı parçaların boyu kısaydı. Şimdi bu yüzeyi de güzelce hep titreşim makinesi diyorum ben bu zımpara makinesine. Allah'ım. Neyse evet zımpara makinesiyle bu tarafı da zımparalayacağım. Her bir noktada 4-5 saniye kadar bekliyorum. Ve bu şekilde tüm yüzeyi özellikle o çantanın körük kısımlarını içli dışlı olmam gerekiyor. Şimdi diğer tarafına plastikleri getiriyorum. Ve işte zımpara makinesini de o kısma yani hiç zımpara makinesi görmeyen kısma uygulamak için orayı da yerleştiriyorum. Bunun yabancı literatürdeki adı bu yöntemin sculptural felting. Sözlük karşılığı heykelsi keçe. Yani boyut vermek için keçe parçaya ıslak keçede boyut vermek için şablonu bir kitap sayfası gibi böyle yaprak yaprak yapıp işte her bir sayfasını ayrı keçeleştirip sonradan aradan o şablonu çıkardığınızda çok boyutlu bir yapı ortaya çıkıyor. Evet, ovma işlemlerini yaptım ve şimdi de tepme işlemini yapacağım. Bir havlunun arasında güzelce 50 ile 80 arası bir devir sayısında
her yandan ve her yönden yuvarlamak gerekiyor. Şu aşamada hala şablon içeride. Çünkü tam istediğim kıvamda değil keçeleşme oranı. Eğer şablonu erken çıkarırsam ne olur? Çantanın arasındaki o yüzey, yani şablon olmadan o yüzeyler birbirine kaynaşır ve iç boşluk oluşmaz. O nedenle istediğim keçeleşme noktasına gelene kadar bu şekilde arada şablon varken işlem yapıyorum. Artık şablonu çıkarma zamanı geldi. Güzelce keçeleşmiş ama daha da sıkılaşabilir. Bundan sonra şablonu çıkarıp yoğurma işlemine geçeceğim. Çantayı tersine çevirdim ve diğer yüzeyi de ovacağım. Hem içi hem dışı güzelce keçeleşmesi gerekiyor. Bu aşamada yoğurmada da bir küçülme olacak. Sabunla küçülme olacak. Biraz sonra e, sabunu durulayacağım ve o şekilde de bir ovma işlemi olacak. Yani yoğurmada da bir miktar küçülme olacak. Bakın şu aşamada sabun yok. Kuru bir havlu üzerinde yuvarlayarak küçülmeyi sağlıyorum. Her yönden küçülmeyi sağlıyorum. Şimdi bu yoğurma aşamasından sonra yüzeyde portakal kabuğu görünümünde kabarcıklar olur. Böyle dalgalar olur. Onlar pek makbul değilmiş ıslak keçede. Onları gidermenin bir yolunu buldum. Cam taşlar var. Bu cam taşları bir poşetin içine koydum. Soğuk ütü mantığıyla güzelce ovdum. Bunu yapan şeyler var aslında. Sırlı taşlar var. Kalın, ağır sırlı taşlar var. Şimdi onlardan bulamadım tabii ki. Ben de böyle bir çözüm buldum. Bu yüzeydeki o portakal kabuğu, selülit görünümlü o yapıyı gidermenin bir yolu bu aslında. Hani yüzeye de zarar vermeden, fazla bastırmadan nazik hareketlerle ovduğumda gördüm ki o portakal kabuğumsu görüntüler çoğunlukla gidiyor. Çantanın içine kalın bir havlu yerleştirdim ve bir havlunun üzerinde sabaha kadar kurumaya bıraktım. Bakın oradaki körük kısmı görünüyor. Normal düz bir şablon kullansaydım alttaki ve kenardaki o derinlikler olmayacaktı. Bu yöntemin amacı bu. Evet, çantam kurudu. Çantanın daha dik durması, altının da torbalanmaması için içine bir karton yerleştiriyorum. Kartonun etrafını güzelce maskeleme bandıyla sardım. Daha bir bütün, daha bir sert bir yapı elde ettim. Bu şekilde çantanın zemininde koyarsak daha güzel duracaktır. Şimdi çantanın yan tarafı körüklü olduğu için ve yukarı kadar aynı ebatta çıktığı için bu körükler kenarda kulaklar oluşuyor. Bunu engellemek için şöyle bir yöntem buldum. Oraları bir lastikle büzdürürsem eğer daha şık, daha kullanışlı, fonksiyonel bir yapı olabilir. Bakın bu tarafında lastik kullandım. Şimdi bu lastiği nasıl yaptığımı göstereceğim.
Makara lastikleri vardır. Bu makara lastiklerinden bu lastiği iğneye geçirip kenar kısmından teyelledim ve bu teyellenmiş kısmı büzdürdüğümde hafif esneyen bir kenar oldu. Hem aşırı bir genişlik oluşmadı çantanın o kısmında, hem de daha sağlam oldu diye düşünüyorum. Düğüm izi belli olmasın diye ortadan başlayacağım. Çünkü büzdürdüğümde ortadaki o düğüm izi büzgünün içinde kalacak. Şimdi ortadan işte sağa, sonra ortaya ve sola ve tekrar ortaya şeklinde gidiş geliş yapacağım. Bu şekilde büzdürdüğümde hem sağlam hem de düğüm izi belli olmayan bir yapı olacak. Mıknatıslı bir çıt yerleştireceğim. İğne ile işaretledim. O noktaya ve tam karşısına gelecek yere bu mıknatıslı dişlerden yerleştireceğim, çıtlardan yerleştireceğim. Bir miktar keçeye ihtiyacım var. Çünkü bunlardan bir tanesini keçeye, diğerini de e, çantaya yerleştirmem lazım ve silikonla da yapıştırmam gerekiyor. Nasıl yapıldığını görelim. Bu çiftlerden ince olanını kapağa, daha kalın olanını da çantaya yerleştireceğim. Bu ince olanını kapağa yerleştirmek için küçük bir keçe parçasına ihtiyacım var. Onu kesip içinden dişlerinin geçeceği kadar büyüklükte bir çentik açıp oradan ince parçayı yerleştireceğim. Sonra bunu silikonla çantanın kapağına yapıştıracağım. Bunlar keçeleştirme aşamasında yapılabilir miydi? Yani yün döşerken de yapılabilir miydi? E, Bir tane yayında gördüm. Bir tane sitede gördüm öyle bir uygulama. Ama hiç denemediğim için de biraz çekindim. Kullanamadım bu aşamada. Neyse. Bu kalın olanı da direkt çantanın üzerine yerleştiriyorum. E, Minik bir delik açtım. Dişlerini geçirdim ve arkadan metal aparatıyla sabitliyorum. Bu çantanın içindeki bu metal aparat elime takılmasın diye, elimi çizebilir diye de üzerine minik bir keçe parçasıyla ve silikonla yapıştırıyorum. Kapak hazır. Şimdi çanta sapını yapacağım. Çanta sapını üzerinde kullandığım iplerden tunus işi yöntemiyle yapacağım. Çanta sapının yapılışını çok ayrıntılı göstermedim. Bir fotoğraf üzerinde açıklayacağım. Şimdi iğne ile kenardan deleceğim çantayı o noktalardan. Sonra zincir çekeceğim ve zincirin üzerine tunus işiyle öreceğim. Tunus işini birazdan göstereceğim. Bakın bitmiş hali bu şekilde. Tunus işinin özelliği kıvrılma olmadan çok güzel hasır dokulu bir şey olması. Burada bakın karşıdan karşıya yaptığım zincirin yeri görülüyor. Karşıdan karşıya zinciri ördüm. Onun üzerinden de tunus işini yukarı doğru örerek sapı istediğim boyda hazırladım ve karşıya birleştirdim. Bunu keçeden de yapabiliriz. Bu şekilde ipten de yapabiliriz. Tunus işi nasıl yapılır? Bir örnek üzerinde gösteriyorum. Çantanın az önce gösterdiğim iki kenarına zincirle geçiş yaptığımı söylemiştim. İstediğiniz kalınlıkta
olacak şekilde sürekli tığınıza ilmek alıyorsunuz. Ben 9 ilmek yaptım diye hatırlıyorum. Sonra ilk ilmeği bir kere bir ilmek örüyorsunuz. Sonraki ilmekleri ikişer ikişer örerek tığdaki bütün ilmekleri bitiriyorsunuz. İlk sıra bittikten sonra ikinci sırayı da yine ilmek alarak yapıyoruz. Bu öndeki, ben onlara diş diyorum. O dişlerin altından geçerek tığınıza ilmekleri alıyorsunuz. İlmek sayısı hiç değişmiyor. Her seferde aynı ilmekleri alıp ondan sonra ilk ilmeği bir tane örüp diğerlerini ikişer ikişer örerek tığımızı boşaltıyoruz. Bu amaçla yapılmış tunus şişleri var. O bendeki çok kalındı. O yüzden tığ üzerinde yaptım bunu, normal tığ üzerinde. Evet, birinciyi örüyorum. Sonrakileri ikişer ikişer örerek tığımı boşaltıyorum. Bu şekilde çok güzel çalışmalar yapılıyor. Ben mesela oğluma bu yöntemle bir boyunluk örmüştüm. Çok güzel duruyor. Her iki yüzü de harika duruyor gerçekten. Farklı teknikleri de var bunu. Denemenizi öneririm. Benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.